Við erum að fara í öllum tilvikum frá A til B. Spurningin hvernig gerum við það? Áhamálin snúast fyrst og fremst fjölskylduna og við erum nýbúin að byggja. Húsnæði sjálft klárt. Við erum ennþá að dytta því að utanverðu. Ég hafði samband við bankann. Það sem ég rosalega ánægður með þjónustan. Hún var persónuleg. Þau gáðu sér tíma og sinntu mér alveg þangað til ég var sáttur. Ég heiti Þorvaldur og viðskiptavinur Landsbankans.